May tapok sila na po nagbunod ron. Nga, nagulan pag yun. Hapit na mahuman ni ulan. Mag yun sakit ba? Di harang mo ulan inig. Gamay na lang kulang. Shout out kang Doydoy, napugihan kayo, musaka, mubunot mo hakot pag yun ni ron. Na, kusog ng ulan. Impas. Kani hay saka kay pasilong itag. Ya. Kita sa tagataguan ani.